Babu najisah. Bismillahirrahmanirrahim. Sallallahu alaihi Muhammadin. Qala al-mu'allif rahimahullah. Babun najasati, ini bab menerangkan masalah najis. Nah, wajib kita mau najis nih supaya dihindari lah. Nah, itu najis teh. Wahia itu najasah mujibun, yang mewajibkan, ai sababun sebab, wa izalatuha maqsadun, dan menghilangkannya itu najasah itu tujuan. Jadi bab najasah ini hanya sabab aja mata. Poinnya nang dibahas di dalam bab najasah ini ngapa? Izalahnya babun najasah, makanya di dalam istilah kitab lain tuh supaya ada babu izalatin najasah. Bisa ngapa jika mengaji najis begini, maksudnya supaya bisa menghilangkan najis. Wal wajibu fiha fi ghairi najasati bi nahwil kalbi marratan wahidatan kama ya'ti. Nang wajib pada itu izalah lah, menghilangkan najis teh pada selain kasusnya, selain najis anjing lah, najis anjing membasuhnya tuh satu kali aja, tahi cacak, tahi cacak ya, tahi macam-macam tahi kucing, tahi ayam, tahi ikam dia dus sekali aja. Nah sekali itu himai hilang ainnya, bendanya kayak tak, biar 100 kali mau boy tapi harus hilang bendanya. Nah, warnanya lawan rasa, warna rasa lawan bau. Nah, warnanya hilang sudah, pindah hijau-hijau kecoklatannya hilang, apalagi baunya ampeh, rasanya jilet pula. Dipusut, direbak, maksudnya kan yang harus dijilet bang, direbak kasat kalincar kah gitu maksud rasa nih toh, dijilet kayak adanya dijilet tah, direbak maksudnya. Nah selain anjing, kalaunya anjing, nah itu kama yakti, kaina akan datang di sini. Nah jangan ampih mengaji lah. Fama qila inna ghaslaha kana sab'u marratin. Nah lalu pamakil, ada sesuatu qaul qila yang dikatakan inna ghaslaha, bahwa mensucikan itu najasah adalah baharinya itu 7 kali jua, kemudian dinasah, itu gairu mustaqim. Itu kada lurus di sini, itu makil tadi gairu mustaqim, kada lurus, kada konsisten. Fatwa yang mengatakan membasuh najis itu 7 kali, imbah itu dinasah, jadi sekali aja basuh najis anjing itu. Nah perkataan yang menyatakan kayak itu tuh kada konsisten. Nah wa in qala bihil Imam Ahmad, sekalipun mengatakan Imam Ahmad demikian, sekali aja Imam Ahmad tuh. Nah li adami wurudi ma yadullu alaihi min naqlin mu'tabar min hadisin wa asar faraji'hu. Nah jadi Imam Ahmad itu sekali aja najis dari anjing mata lah. Kenapa? Dikarenakan ketiadaan dalil yang mendatang nang menunjuki atas daripada hadis yang diaktibar atau asar nang diaktibar, nang dipegangi. Silahkan ikam murajaah di sini. Nah nukar kitabnya ini murajaah dulu, murajaah lah, lihat ya. Jadi karena dianggap mereka itu najisnya kada mughalladhah, jadi Ahmad lah, jadi kada bapak. Karena di Quran itu kan hanyalah mul khinzir, babi, ya kan? Nah, kada disebutkan anjing. Habis. Keluar pulang. Wahia itu najasah kullu muskirin, setiap nang memabukkan. Nah jadi setiap nang memabukkan itu najis. Ngapa? Ma'i'in, yang cair. Nah nang cair, kal khamri, seperti khamar, benda cair, khamar
seperti kaptul tanzir raja apa tamsil lah. Seperti apa khamar lah seperti khamar. Apa itu khamar? Kullu muskirin khamrun. Nah itu ta'rif khamar, setiap yang memabukkan itu namanya khamar. Tapi ada khamar nang najis lah, ada khamar nang kada najis itu. Nah yang kita bahas di sini khamarnya khamar nang najis, wahia al muttakhadah, nang dibikin diolah min ma'il inabi, daripada air perasan anggur. Wan nabiz, dan nabiz ini seperti biji-bijian kal muttakhad minaz zabib. Zabibnya anggur juga lah. Nah sekarang kita perhatikan alkohol lah. Jangan Habib ke mau apa yang ada dapat kita mencari alkohol soalnya ujungnya. Nah jadi daripada apa tadi ma'il inab, jadi inab tuh anggur nang masih segar lah. Kalaunya zabib tadi anggur nang sudah dikeringkan kayak rempik tuh zabib ngarannya, anggur juga diolah. Nah jadi kalaunya jadi memabukkan tuh nabis ngarannya. Nah, kalau nyenang anggur segar itu ngarannya khamar lah, khamar nang najis nih. Nah lalu alkohol itu jar kayak apa hukumnya, najis apa kada? Najis. Ada boleh berminyak harum, nang minyak harum bercampur alkohol nang bakas tercampur kamih kucing. Itu najis awalnya kucing. Pertanyaannya kan kada mungkin kita memakai alkohol sebagai pecampur minyak harum. Nah lalu kada boleh dibawa sembahyang, sedangkan alkoholnya bercampur kamih kucing, ada mungkin. Jadi alkohol itu najis iya. Alkohol nang mana kenali? Itu alkohol nang terbuat daripada gas tahi sapi, betah. Gas tahi sapi itu mutlak najis. Minyak harum kah ngapa kah? Nah itu biasanya nang penggunaan itu daripada India, daerah India. Itu alkohol yang terbuat dari gas tahi sapi. Hendak maulah kayak kamu pula jadi caranya. Hendak maulah kah? Nah, sapi itu nah tahinya buat dalam drum bayar tutupi nyebeges tahi sapi itu beges buka bus dia mahambus. Nah jadi dipanasakan batanya diganggang di bawah lan api, diberi besalang drum dari besalang tanai banyunya uapnya ambunnya gasnya tadi kan jadi uap di tanahnya jadi itu. Nah alkohol tak nah dikinum lagi tak nyatain najis. Nah sekarang pertanyaannya alkohol kita ini kan lagi terbuat dari teh sapi, udah sekadar dari memakai kita. Nah lalu najisnya itu sudah kada lagi. Oke, ilat kedua memabukkan, gitu kan? Memabukkan jahimai. Kalau minyak harum kayak parfum Ami Ali, Baba Ali, nang jenis pencampur minyak harum itu alkohol. Lain alkohol itu lain. Itu jenis itu alkohol jenis alkohol juga tapi alkohol nang tahi sapi itu lain. Alkohol yang terbuat daripada daripada apel, gas daripada apel. Nah itu ilung gitu nih beges ya dari buah-buahan. Nah itu kada najis dari sumbernya, cuman ilatnya itu orang yang banyak memadahkan minyak harum alkohol, parfum alkohol yang memadahkan najis itu banyaknya ilat itu memadahkan memabukkan situ Pak Yai. Alasan orang memabukkan ya lah dapat sudah ilatnya lah. Kalau ilat najis kada mungkin Ramadan ya. Kenapa? Karena bukan dari India. Badinapang harganya 200 gram mungkin lah ikam ke India situ rugi pesawat. Nah, jadi ilat nang dari najis kadada nang orang memadahkan itu cuman ilatnya memabukkan. Nah lalu orang kullu muskir ma'ir itu najis jar, setiap nang memabukkan itu najis. Kayak itu kah? Kalau aku kada Pak ya, aku pakai alkohol sanitizer alkohol. Ada peguruan gua beda pendapat lawan aku lah, tapi sini ya kada di bidangnya fikih mete
kada bidangnya. Sini bebesuh tangan, kayak disempur orang nang acara aja bebesuh sini tangan, besuh sini najis kada yo. Selesai. Kan seorang konsisten dengan ilmu seorang ya lah. Kada yo. Sudah berapa cakanya besuh dia di sini tajik jangan madahkan najis. Kok besuh? Sini madahkan najis. Najis di sini besuh kada yo. Bagi aku kada najis kada perlu dibesuh. Cakanya besuh di sini bakas kimia oke, jadi masalah. Di sini bakso najis, jadi statement sini najis. Jadi kalau aku buat besuh berarti otomatis aku mengamini kata-kata sidin tadi madahkan najis. Alasannya jar orang wah ini banyak madahkan karena memabukkan bayah. Memabukkan. Kada memabukkan alkohol itu. Alkohol itu dibikin bukan untuk memabukkan, dibikin tuh untuk farmasi, obat. Untuk kepentingan farmasi, kepentingan bius, itu alkohol. Karena dia memabukkan. Nah, kalau ikam tapi dia mun dikinum banyak mabuk dia najis. Amun kayak itu ikam menyimpulkan hukum oke. Banyu tapai itu ikam saut kada usah banyak. Kalau alkohol kayak ini kada mabuk nang sangini nang ada 200 ml kada mabuk. Coba ikam banyu tapai 200 ml mabuk dijamin. Banyu tapai itu mabuk, minum 200 ml mabuk kada usah sampai nang sebotol ini nang 100 ml gin minum banyu tapai lakatan lu mat minum mabuk itu mas coba kada bagian nggak percaya kan orang Jakarta ada tahu tapai ini. Nah, adalah satu ulama memadahkan tapainya najis, adalah padahal tercampur lehem terkontaminasi, adalah tapai itu najis. Tuan guru aja makan tapai ya kalau geus tambah mah kan ada memadahkan najis. Nah, sama ini tapai ini mun banyak dikinom mun sesindok-sindok kada jual pang aku sindok kada apa panas aku teh kalau nya sudah nang sampai setengah cangkir kada beni setengah cangkir nang halus 100 ml itu kinom aja bisa mabuk. Kinom itu mabuk. Kenapa kada dimadahkan najis? Nah, kalau alasannya setiap nang memabukkan itu najis. Nah, kayak sama halnya alkohol tuh dikinum banyak mabuk. Nah, kenapa ini dikatakan najis sudah banyu tapai kada dikatakan najis? Nah, di situ bedanya. Lihati orang maulahnya tuh gesan ngapa fungsinya gesan khamar kah? Mun banyu alasannya tapai itu karena banyu tapai itu gesan maluluhakan lakatan ngeribe, malamahakan lakatan, menghancur lakatan. Nah, itu fungsinya jelas. Ya kalau sama alkohol, jadi fungsinya gesan farmasi. Ya kalau gesan obat, gesan pengharum ruangan, gesan menetralisir najis apa kotoran-kotoran macam-macam tuh. Apa ngarannya nang ngabang nang jadi Jokowi besok tangan menggunakan sanitizer itu virus. Nah, gesan virus kada ada orang gesan mabuk-mabuk, cuman orang pintar benar bikin gaduk nih ya kalau dikinom gaduk penyalahgunaan itu aja. Contoh lagi kan bapak niosep adalah madahkan orang haram obat niosep itu ya kalau obat niosep itu nah, dikinom sawat 3 kaping mabuk niosep tuh mabuk. Ngapa lagi nang minuman lampu strongking ngapa nanya ngapa rem nang biru rian nang isen tambal ban ya juta nang menyala spritos itu mabuk dikinom tuh adalah madahkan satu ulama najis adalah ada nah sama kayak alkohol gitu matanya. Nah, karena penggunaan pengolahan orang tuh bukan gesan memabukkan, cuman orang nih yang menyalahgunakan. Ada usah ngali banyu putih aja minum banyak mabuk hemai kada betah mabuk banyu putih itu dahulu ada kan kami itu bedum mun bisa pitan kada apabila kalah minum banyu itu setawau nang setengah liter itu setengah liter tuh tahu minum cuman orang tuh pintar juga kan bertiga gini mau aku makan beda hukumannya orang bedum ini tahu kartu di sini tahu mengapa kartu di tangan orang tuh kayak kasap bang dihukum makannya minum parutnya bunto minum terus napornya hanyut kadang menit lagi je pandangannya rabah kan hilang penjenak hilang pengerasa. Nah, disitulah jadi alkohol tuh nah benih kayak anggurnya tuh ada najis. Nah, tapi kalau dibikin gesan cairan untuk memabukkan ya najis gila habis. Jangan takutan sanitizer tahu sih besok wa tarazahu nabi ma'in dan musannif di sini berpelihara menjaga
daripada kata-kata nang disebut beliau tadi cair lah. Cair nang mana al-mazid alal muharrar, nang ditambahkan menurut dalam kitab muharrarnya ada ma'in ya. Ngapa tadi? Muskirin ma'in. Nah itu bertambah ma'in. Berpelihara minab banzi, yaklah anil banzi, banji daripada banja, wa ghairi banji minal hashish daripada rumput-rumputan. Nah itu al muskir yang memabukkan seperti buah kejubung. Buah kecubung, fa innahu haramun, buah kejubung itu haram. Tapi walaisa binajisin, tapi nya kada najis lah, wala najisin dan kada najis lah. Jadi kada setiap nang memabukkan juga najis ya lah. Nang cair aja nih, nang cair aja. Jadi pel ada najis. Qalahu jinit kada najis juga tapi haram. Qalahu fid daqaiq wala turaddu alaihi wala taridu al khamrah al maqudah fa inna ma'id fil asli bi khilafil hashish al muzab. Nah bes. Mana tadi? Wala turaddu alaihi al khamrul maqudah, dan tidak ditolak atas itu najis tuh, artinya tidak bisa ditolak, ini masuk dalam golongan najis juga Pak Iyai. Al khamratul ma'qud, khamar ma'qudah, khamar nang sudah mengkristal, nang beku. Tadi kan kata-katanya muskir ma'in, memabukkan nang cair, lalu diakalani orang, dibuat orang dalam kulkas, lalu ma'qudnya membundal, bekunya mengkristal. Nah, apakah kada najis? Da wala turaddu alaih. Kenapa? Fa innaha ma'iun fil asli, karena asalnya itu adalah sudah cair. Nah, cair. Nah, bi khilafil hashish al muzab. Nah, beda halnya sesuatu yang memabukkan seperti rumput-rumput nang dicairkan. Kayak ganja tadi himai. Kayak ganja sama daun ganja sama apalagi itu ngarannya ngapang tadi aku nyebut kecubung. Nah ya lah, dicairkan dilelehkan itu kada bapak lah, karena asalnya itu bundanya kada cair habis. Wa kalbin wa khinzirin wa far'ihima, dan kemudian kullu muskirin wa kullu wa kalbun lah, dan pulang nang najis itu adalah anjing, babi, wa far'uhuma, dan fura, anak daripada keduanya itu anjing lawan babi. Jadi anak anjing lawan anak babi. Ai far'u kullin minhuma ma'al akhar, beserta nang lain. Memak kambing kawin lawan anjing, babi kawin lawan sapi, iya aja juga. Nah, au ma'a ghairi, atau senang lain lah, anjing babi sudahnya anjing lawan babi kawin sama aja juga nih. Atau setelah min hayatut tahirah tagliban lin najis, karena memenangkan bagi najis. Kambing kawin lawan apa tadi? Anjing, sapi kawin lawan babi. Nah itu najis juga, tagliban. Nah tagliban ngarannya. Ijtama'al halal war haram gulibatil haram itu. Wal aslu fi najasat. Jadi ada tuh nang membahas bayai kaidah itulah, apabila tercampur halal haram maka dimenangkan nang haram, dikalahkan nang halal. Apabila tercampur nang kaya najis dan suci, dikalahkan nang suci, dimenangkan najis. Kayak ini tadi nih, anjing kawin lawan kambing, maka keluar anaknya ngapa? Anjing lawan kambing. Nah jingbing kalau anaknya itu keluar jingbing, nah itu najis. Jadi ada yang mahal itu aja perlu riset lagi, pembuktian apakah DNA-nya itu DNA anjing, ya oke lah najis. Kalau DNA babi DNA kambing, nah itu kada perlu hukuman najis. Kada usah ngalih-ngalih ya orang. Banyu segalon 20 liter 14 liter segalon tuh bayai, dicampuri sesinduk hajar recun
jelas-jelas ini nang galabahnya sebelum dicampur tuh lebih banyak air biasa, racunnya sedikit, dicampur disuruh menginum dakun. Nah di situ Haji Gam lah. Nah itu ya. Wal aslu fi najasatil kalbi marawa Muslim. Dalil dalam kenajisan anjing hadis yang meriwayatkan oleh Imam Muslim. Tahuru ina'i ahadikum idza walagha fil kalbu ayyaghsila sab'a marratin aw lahun nabit turab. Cara mensucikan wadah air salah satu dari kalian itu apabila anjing menjilat wadah itu ialah membasuhnya dengan 7 kali basuhan, salah satunya dicampurkan dengan tanah. Nah dengan tanah tahur ay mutahhiruh ialah mensucikannya. Di dalam tanah barangnya angka 1, kabeh angka 2, kan angka 3, angka 4, ke 5, kan angka 7 kata tanah itu. Cuman nang abdal jangan diendak di akhir. Lawan tanah tuh kayaknya kan tak buang pulang membedesi bakas tanahnya pulang. Nah, nak di nomor 2 kah? Wal khinzir, nah adapun babi itu aswa'u halan minal kalbi, lebih jahat keadaannya daripada anjing, li annahu la yajuzu iqtina'uhu bihalin, karena kada boleh memelihara anjing itu sama sekali, kada boleh lah. Bikhilafil kalbi, menyalahi anjing. Kalau anjing bisa dibolehkan kita memelihara menurut mazhab Syafi'i, kalaunya gasan menjaga harta. Ada bapak himai jaga harta, soroh menjaga bingung anjing nih, ada bapak. Nah tapi tetap najis juga lah, dibasuh juga. Abah aku tohok bingung anjing nih lagi digambut, sidin bang beri makan nih anjing nih. Nang tak susup di bawah kandang dulu, tak kapit kepalanya anjingnya, mama anjingnya liwar panggenas kada weninya orang. Abah aku memacul pada kandang itu gulunya, kandang wasik tak kasak kada kalau keluar lagi pagar tuh sidin memacul dulu, ada dia hantam-hantam anjingnya. Biasa menyesai aku himai, aku lihat kan nyesai aku telanjang selesainya kan melihat abah aku baru aku disesai anjing, selesai abah aku anjing itu di bawah kayu ambil itu jadi berpaling anjingnya, ditarik abahku akunya, tarik dibawa naik, melihat rupanya anjing tadi pada aku lun abahku nih rampe, dikira no anak sidin gini aja. Anak sidin gini aja imbang itu ada bisa lagi punya sahaku anjingnya. Nah ada bisa lagi anjingnya, pintar juga juk anjing inilah bislah. Napa lagi lah. Nah wa maitatun, dan bangkai najis juga tapi ghairul adami, selain bangkai manusia, was samaki, bangkai ikan, wal jaradi, dan bangkai belalang. Jadi selain 3 macam ini itu tidak, nah maka selain 3 macam ini hukumnya najis. Jadi bangkai belalang, ikan, dan manusia itu kada najis. Nah jadi makanya mau memandiakan orang mati itu kan perlu dibasuh tangan lah. Nah jadi kita japai najis orang matinya. Lihormati tanawuliha, karena haram apa lihormati, karena dihormati juga kita mereka apa tuh bubuhan yang 3 macam itu, jadi memuliakan lah. Habis tanawul itu mencapai memakan, bisa diartikan lah. Oh salah lah. Lihurmati, karena haram, dinta haram lah. Lihurmati, karena haram. Tanawul, memakan hak akan itu maitah. Nah kasih tahu belinya, haram memakan maitah bangkai itu kecuali bangkai ikan dan bangkai belalang. Bangkai manusia, nah ini kan boleh juga, tapi dalilnya ini biasa hurrimat alaikumul maitatam waddam, diharamkan atas kalian itu
bangkai dan darah. Wa maitatus samak wal jarad tahirat li hilli tanawuliha hima, karena halal ikan lawan belalang tadi dalam sudah keadaan mati dimakan kada bapak. Nah wa kadza maitatul adami fil azhar. Nah seperti ini juga nang kada boleh dimakan tuh adalah bangkainya manusia fil azhar. Dalilnya walaqad karramna bani Adam. Nah jadi bani Adam inilah dimuliakannya itu, ini dalilnya walaqad karramna bani Adam, wajib memuliakan baik dalam keadaan hidup atau dalam keadaan mati. Lalu wa qadiyatut tahrim alla yuhkama binajasatihim bil mauti, jangan dihukumkan najisnya mereka itu manusia dengan keadaan mati. Sawaun lil kufar wal muslimun, sama ada bangkainya orang kafir atau bangkainya orang muslim mayatnya. Nah itu tuh tetap dimuliakan lah. Nah, kenapa? Nah karena di wujud manusia itu mengandung lafaz Muhammad lah, lafaz Muhammad mim hamim dal. Nah di situ makanya dimuliakan lah. Makanya kuburan itu kan jangan sembarang jejak. Kuburan di lingkang nih mai, jangan sembarang jejak. Kalau kita kada tahu kalau pilih di dalam itu masih utuh lagi awaknya itu, ada yang masih basah, tunggulnya masih hanyar, misalnya menalakin jejak di kubur, dijejak. Ya Allah, ya Allah, itu seminggu-minggu itu masih utuh awak orang tua, masih berbentuk lagi. Nah tapi kalau sudah 2-3 tahun itu sudah hancur, 6 bulan gini hancur sudah himai. Tapi tahulah kita kalau orang wali, nah dimuliakan lah, dimuliakan wali itu jasadnya daripada dimakan oleh tanah. Kada tahu kita pada wali. Atau sidin pemurah, orang pemurah ya cuma teh abahnya Armain loh, Armain di pasar hem, Armain nang jual gas-gas di pelabuhan tuh. 8 tahun mati pembongkaran kartak nang hana kartak hanyar ke pesantren Ikhlas itu dibongkar tuh kuburan beris tuh dibongkar, kada hancur jasad sidin 8 tahun mati kan. Padahal abahku ini main manang bebecaan kayak orang bewirid dek, ada bisa bebecaan, bisa main sembahyang aja, puasa-puasa aja kan. Tapi panolongannya minta ampun, panolongannya pamurahnya minta ampun. Mandi di sini di betang di tanah orang menuju gerubak, hendak naik jembatan kada kawan mati di Subarang bakunyong sidin menolongi kan, bakunyong. Wah ini lain mulang di kamera aja. Wah di kamera tolong bantu ya keapian orang bapak aja emang kamera TikTok tolong tap layarnya supaya cepat padam mobilnya bahaya koyam nek, tolong tap layar supaya cepat padam. Apa hubungannya? Iya bang, bisa juga karamat tuh. Habislah tadi muliakan ada ke dalam. Ya Allah, tuh di dalam ada fil azhar fi acara al-musannif wa muqabil anal mayit najis. Nah jadi muqabil azhar bahwa mayit manusia itu hukumnya najis. Nah dengan pendapat ini, pendapat muqabil ini berkata Imam Malik dan Imam Abu Hanifah, wa alaihi, dan atas ini pendapat lah nah memadahkan mayit itu najis dikecualikan para anbiya, nabi itu kada najis. Qala ba'duhum wasyuhada, dan orang-orang syahid. Nah lalu pertanyaannya, hal yaturu bil ghusli, apakah suci si mayit tadi setelah dimandikan? Ala hadzal qaul, kalau menurut persepsi pendapat ini nang madahkan najis. Qala Abu Hanifah wal Baghawi min a'immatina annahu yathur, itu si mayit suci lantaran dimandikan. Wa muqtadal madhab, dan tuntutan madhab khilafu qaul tadi. Jadi tetap suci juga pang lah, suci juga. Jadi memandikan ini kalau perlu, kalau bang harus abdal jadi haji kada juga. Dengan abdal memandikan tuh keluarganya. Nah. Harus ada aja sekong yang jadi haji mai, tersinggung kami non ahim nih. Ahim bisa jadi mandi orang mati ya, nyampe macam-macam ini apa soal mendiakannya kan. Nah, bisla wadamun wa kayhun nah situ nah. Najis itu pulang darah lawan kaih nanah.